بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن الله تبارك وتعالى يقول في القرآن الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. صدق الله العظيم. Bana wanga okondeka omvera, ndiloleni ndiyambe ndikumutamanda Allahu tabaraka wa taala, mbuye wa zolengedwa zonse. Mtendere ndinso madaliso za Allahu tabaraka wa taala zipite kwa mtumiki wathu Muhammad, osayiwalanso akubanja kwake, ndinso masahaba anthu aja amene adamuona mtumiki wathu Muhammad ali moyo ndipo adakhulupirira nawulandira uthenga umene udafika ndi mtumiki wathu ameneyu sallallahu alaihi wasallam. Komanso to masahaba amenewa pa nthawi imene adamwalira amamwaliratu ali ndi imani mwa Allahu tabaraka wa taala. Choncho chisomo cha Allahu tabaraka wa taala chapaderadera nacho chiwapeze masahaba amenewo, chifukwa chakuwulandira uthenga wa Allah kudzera mwa mtumiki wathu Muhammadi, komanso napilira kufikira mpaka na nthawi yomwalira iwo kukhalabe kuti ali ndi imani mwa Allahu tabaraka wa taala. Chonsecho adaliponso ena amene anapasidwa mwayi omuona mtumiki wathu Muhammadi sallallahu alaihi wasallam ali moyo, ndipo adamva kuyitanira kumene mtumiki wathu Muhammadi amakhala akuyitana uthenga wake, kuyitana kwa Allahu tabaraka wa taala kuti anthu amuziwa Allah oyenera kupembedzedwa mwachoonadi, koma kagulu kena ka iwo kamakhala ndithu kakulimbana ndi mtumiki wathu Muhammadi potsutsa uthenga umene iye amanka akupereka, gulu lachi na Abu Jahali. Choncho ife sitikuwafunira zabwino amenewo, koma tikuwafunira zabwino anthu okhawo amene adamuona mtumiki wathu Muhammadi sallallahu alaihi wasallama nawukhulupirira uthenga umene iye amanka akufalisa na amayitanira, komanso pa nthawi imene amamwalira anthu amene adawuvomera uthenga umenewu adamwaliranso ali ndi imani mwa Allah tabaraka wa taala. Choncho chisomo chochokera kwa Allahu tabaraka wa taala nacho chiwapeze masahaba amenewo. Bana wanga, pambuyo pamutamanda Allahu tabaraka wa taala ndinso kufunira zabwino mtumiki wathu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ziwani kuti ndithu lero lino pamene Allahu tabaraka wa taala watipasaso nthawi yotha kukumbusana komanso napitiriza pa nkhani yokhuzana ndi zomwe Allahu tabaraka wa taala amayang'ana mwa ife ngati zolengedwa zake. Mbuyomu tinakumbusanapo zina mwa zomwe zili zofunikira kwambiri kuti munthu ngati cholengedwa cha Allah tabaraka wa taala azikhala akuziwa kuti zinthu ziwiri zimenezo ndi zomwe Allah amayang'ana, ndipo tinazitchula kunena kuti zilipo zokwanira ziwiri. Allah amayang'ana zomwe zili mu mtima ndinso ntchito zathu zimene ife tikuchita nthawi ndi nthawi. Choncho lero tikupitiliza pokumbusana pathu makamaka tikuyamba ndi kulankhula kwa Allahu tabaraka wa taala, kumene iye Allah tabaraka wa taala akulankhula zokhuzana ndi mtima kunena kuti qad aflaha man zakaha, kuti ndithu wapambana munthu amene waweresa mtima, wa qad khaba man dasaha, komanso waluza watayika munthu amene waudesa mtima. Kusonyeza kunena kuti malo amene Allah tabaraka wa taala amayang'ana aja omwe akuchita kuti mtima, wapambana munthu amene angawerese mtima umenewu poyibweresa taqwa, kumopa Allah na kukhazikisa mtima mmenemu. Munthu oteroyo wapambana, ndipo waluza munthu amene angaudese mtima umenewo pobweresa zomwe Allahu tabaraka wa taala amadana nazo. Monga ngati mmene Ibnul Qayyim rahimahullahu taala rahmatan wasi'a anazilongosolera zinthu zomwe zikuchedwa kuti maumve omwe amapezeka mu mtima, maumve oti kungoti apezeka mu mtima mmenemu ndiye kuti mtima umenewu ndi wodedwa ndi Allahu tabaraka wa taala. Ndipo mwachidula kwambiri Ibnul Qayyim adalongosola kunena kuti
choyambirira ndi najasatu shiriki, umve wa shiriki kumpatikiza Allah tabaraka wa taala ndi zinthu zina. Ndipo cha nambala 2 adalongosola kunena kuti wa najasatu libid'a, ndinso umve wa bid'a, kuchita kapena kuti kuyambisa chinthu chomwe sichili malamulo a Allahu tabaraka wa taala ndi mtumiki wace. Kumuona khala ngati kuti mwina mtumiki adapanga chinyengo, utenga wina adasiya umene adapasidwa ndi Allah kuti awufarise kwa ife, ndefe tikuona kuti mwina mtumiki amene utenga umene usana ufikise kwa ife, ndefe tikuchiyambisa chinthu chimenecho na chikhazikisa mu dini imeneyi, kumuona kuti mtumiki anapanga chinyengo. Cha namba 3 Ibn al-Qayyim analongosola kunena kuti wa najasatul ma'siyah, ndinso umve wa machimo. Choncho zinthu zitatu zimenezi kungotizapezeka mu mtima mwa munthu ameneyo kapena mtima umenewo ukupezeka mugulu loti wa khadi khaba man dasaha, ndithu waluza watayika munthu amene waudesa mtima umenewo. Choncho wina aliyense tikuyenera kukhala anthu oyeresa malo amenewa omwe Allah amayang'ana nthawi zonse kubweresa takwa anayikhazikisa mmenemu. Ndipo tikudziwa kale kuti ndithu mtima umenewu ndi mfumu ya ziwalo zonse zomwe zikupezeka pa thupi la munthu. Choncho monga mmene tikudziwa kuti mfumu ikakhala kuti ndi yabwino, ndiye kuti nawo osatira onse amaudindo apansi amakhalanso kuti ndi abwino, kamba kuti zonse zimene azilamula mfumu ikamba kuti ndi yabwino, ndiye kutinso osatira ake akhalanso abwino. Kulongosoka kwa mfumu kumakhalanso kulongosokanso kwa ulamuliro wake wa iye. Komanso mfumu ikakhala ndi yoyipa, ndiye kuti onse amene akusatira pansi pakepa amakhalanso ndi oyipa, chifukwa kuti mfumu imeneyo ikangoti yalamula chinthu kachikhala choyipa, osatira ake amakhala kuti alibe mphamvu pokapoka amangosatira, kamba kuti mfumu ndi imene ili ndi mphamvu, ikalamula yalamula. Choncho mtima ndi mfumu ya thupi. Choncho mtima umene ukungoti walongosoka na akhala ndi wakilini, ndiye kuti thupinso la munthu limakhalanso ndi labwinobwino. Ndi chifukwa chake timakhala tikumva anthu osiyanasiyana akumalankhula kunena kuti ujeni ndi wabwino mtima, aujeni achi ndi woyipa mtima. Zimene zimangochitika posata maaction amene munthu akuonesa. Yani munthu samaona kuti mtima amene muli zotani kungopatula Allah, koma munthu amaona ndi zimene munthu akuchita zimangosonyeza kuti awa ndi woyipa mtima. Izi ndikulankhula chifukwa cha hadith imene an-Nu'man ibn Bashir radiyallahu ta'ala anhu analankhula kuti qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kuti ndithu mtumiki wathu Muhammad analankhula kunena kuti wa inna fil jasadi mudgha, kuti ndithu mthupi la munthu muli kapisi kannofu. Idha salahati salaha al-jasadu kullu, kapisi kannofu kameneko koti kakakhala kuti ndi kabwino kayeresedwa, ndi kuti thupi lonse la munthu limakhala kutinso ndi labwinobwino. Wa idha fasada al-jasadu kullu, ndipo kapisi kannofu kameneko kakayipa kuti kadetsedwa, ndi kuti thupi lonse la munthu limakhala kuti ndi lakuda loyipa. Kodi mukukaziwa kapisi kannofu kameneko kamene mtumiki wathu akulongosola choncho, kuti kapisi kameneko kakakhala ndi kabwino kayeresedwa, thupi la munthu limakhala bwinobwinonso. Kakhalanso kuti kadetsedwa, thupi la munthu limakhalanso kuti loyipa. Mukukaziwa kapisi kameneko ndi kamene sopano mtumiki wathu Muhammad sallallahu alayhi wasallam adakalongosola kunena kuti ala wa hiya al-qalb, kuti imvani ndipo ziwani kuti kapisi kameneko ndi mtima. Yani mtima umene umakhala ukusinthasintha nthawi ndi nthawi, umasintha. Pano ukhala munyengo ina, after 2 hours ukhalanso munyengo ina, basi umangosinthasintha. Monga ngati mmene shairu analongosola zokhuzana za kusintha kwa mtima umenewo, analankhula kunena kuti qad summiya al-qalbu qalban min taqallubihi fahdhari ala al-qalbi min qalbin wa tahwil. Uyu shairu amalongosola kunena kuti mtima udachedwa kuti mtima chifukwa cha kusintha kwake. Choncho iwe chenjera ndi kusintha kwa mtima umenewo. Subhanallah. Shairu amene akutiuza mawu amenewo chifukwa choti ndi mmene lino anthu amitiriri lero zikumathekana lino ena timuthandiza munthu osauka. Mwawaso chimodzimodzinso tizikhala tikumuthandiza mowirikiza, koma siku limodzi kungotayambana naye timazalankhula mawu osakhala bwino, mawu owononga swadaka imene ife timakhala tikumuchitira munthu ameneyi, mawu owononga zabwino zimene ife takhala tikumuchitira munthu ameneyi. Ndipo timazalankhula kunena kuti kodi inu ngati mukuoneka bwino kamba ka ine, inuyo ndinu ayani popanda ine? Ndakhala ndikukuthandiza mu zinthu zambirimbiri, ndiye lero ndikulira mtima
koma kuti kuononga ntchito imene ife takhati kuchita. Ndi kuti nthawi imene tsopano mtima wasintha, kamba kuti poyamba munthu umamuthandiza chifukwa chosata chilamulo cha Allah, kuti ngati ndingamuthandize munthu osowa ndi kuti Allah andipasa thawabu. Koma kamba kuti tsopano mwasempana maganizo ndi munthu ameneyo, tsopano kumakhala ngati tsopano kumukumba kuonera kuti kodi iwe ndiwe ndani pamaso pa ine. Zosakhala bwino zimathekanso nthawi zina munthu amatha kuyima na amapemphera, mwina ndi sunna kama mwina tahiyatul masjid, kulowa muzikiti ndipemphere maraka awiri, kwapeza mmene muli anthu ena, munthu naye pasopano kukongolesa kupemphera swala imene maraka awiri amenewa na amene watalikisa eti asakufuna china chilichonse, kungofuna kuti basi anthu awaone. Zomwe zili zosakhala bwino. Zimathekanso nthawi zina munthu kulankhula ulaliki, lero alankhula ulaliki umene mpamalo ena nakhala kuti ulaliki umene ndi wabwinobwino, niya ili yoti ndiyofuna malipiro kwa Allah, kumusangalatsa Allah tabaraka wa taala. Ulaliki omwe kupita nawo malo ena kuitana kuti aya ujeni wena ndikwa kuti muzati pasi bayani mutu wako omwewo